tal, hermanos? Muy buenos días. Gracias a Dios por estar iniciando en este nuevo año. Y este es el himno 245, Dad a Dios inmortal alabanza. Dad a Dios inmortal alabanza, su merced, su verdad nos inunda. Es su gracia en prodigios fecunda, sus mercedes humildes cantad. Al Señor de señores dad gloria, Rey de reyes, poder sin segundo. Morirán los señores del mundo, mas su reino no acaba jamás. La letra de este himno fue compuesta por Isaac Watts, pero la traducción fue hecha por José Joaquín de Mora. José Joaquín de Mora fue un hombre muy reconocido en su época, llevando su servicio e influencia por varios países de Europa y América del Sur. Se destacó por ser escritor, educador, traductor, político, periodista y poeta. Junto con Guillermo Rulle, estableció los fundamentos de los primeros himnos cristianos escritos en español. La Sociedad Religiosa de Tratados de Edimburgo se refiere a José de Mora como un célebre poeta español, cuya poesía se correspondía con la de otros escritores de himnos como Watts, Cooper, Newton y Montgomery. José de Mora nació en Cádiz, España, el 10 de enero de 1783. Estudió leyes en la Universidad de Granada, donde también años más tarde trabajó como profesor de filosofía. Estuvo involucrado en la política de diferentes naciones, comenzando con la batalla de independencia por el presidente de España contra la invasión francesa. Debido a esto, estuvo preso en Francia por varios años. En 1823 tuvo que salir a España para establecerse en Londres. Ahí conoció al que fue presidente de Argentina, Bernardino Rivadavia, que fue la razón por la cual viajó al país suramericano en 1827. Ahí estuvo hasta el cambio de gobierno, cuando el siguiente año se fue a Chile. En Chile estuvo 3 años y fue de gran influencia política, ayudando en el borrador de la primera constitución. Fundó el Liceo de Chile, donde sus enseñanzas cristianas se mostraban claramente evangélicas, lo cual disgustó a la Iglesia Popular, así que fue expulsado de Chile en 1831. Después de Chile estuvo en Perú y trabajó como secretario de la presidencia. Regresó a Londres en 1838, donde trabajó con Thomas Parker en la publicación de la revista El Alba en España. Junto con Parker publicó 2 folletos con 50 himnos en cada edición. En 1843 regresó a su tierra natal, España, donde formó parte de la Real Academia Española. Es posible que debido a que estuvo muy involucrado en la política de diferentes países donde la religión católica predominaba, José de Mora nunca se declaraba abiertamente como evangélico y siempre utilizaba en sus himnos el nombre Mora. Sin embargo, en una de sus obras titulada Meditaciones Poéticas, de Mora expresa su aprecio por las Sagradas Escrituras y la salvación por medio de la fe en Jesucristo. Falleció en Madrid el 3 de octubre de 1864 y entre sus himnos que conocemos en nuestros himnarios están este himno Dad a Dios inmortal alabanza y Dios nuestro apoyo en los pasados siglos. Que sea de bendición y que podamos leer cada uno en las siguientes estrofas y poder ver la gran riqueza de este himno en sus estrofas. Que Dios les bendiga.